কলসি বাড়ি tongkha bole no. Ei duita duita ase, bari tongkha bole. Nito bor thangnai kok kai? He? Bor thangnai? Tabuk hinkhe Nepal o thangna bagwi phailaijak. Tini Agartala o thangwi, tini horsa thugwi, khana phungo hinkhe train kai thangnai, Nepal ni train kai thangnai. Hinkhe tini hinkhe to Agartala thangwi ma thungnai horsa. Tabuk borok thangna phaijak tini. Tabuk hinkhe station o thangna bagwi chwng auto kai tongo, auto kai thangwi tongo tabuk station o. Ni mokol taibo bari tongkha, mokol kolnwi kolnwi tabuk hinkhe bari tongkha, naigadi tai bwsak rogo bothrai bothrai. Tabuk hinkhe finally chwng tabuk hinkhe train station o phai sopaikha. Train station phai sopaijak tabuk hinkhe tini hinkhe Agartala thangnai Christian chwng borokno ang train station jora twi rwphaimani. Hinkhe obono naitongdi tini update obono. Ni mokol se bari tongkha bole no. Ei duita duita ase, bari tongkha bole. Nito bor thangnai kok kai? He? Bor thangnai? Doctor thangna? Mokol se bari tongkha. Naidi khang sa mokol se bini duita duita bari tongkha bar khe. Mai chakha? Nwng doctor nai jana, he? Doctor nai janai? Borok thangna? Nepal o? Naidi bini mokol se bar bari tongkha, bok tabok Nepal o thangnai nang phaijak. Hinkhe bok tini Agartala o thugwi khana mungo tini tabok bok Taksarini train kai ma thangnai, train kai thangkha Agartala o thangwi khana mungo Nepal ni train kai thangnai tini horo hinkhe Agartala ma thangnai bo. Kam sosa ba khe bari se tongkha bini. Nini mokol sari sa. Sagono. Baburo. Boko. Nwng doctor nai jeng muchuk jago no. Nini bumung khai? Nini bumung? Nini bumung sagra? Krishan. Krishan Tripura. Naidi bini mokol mane khamsa se mokol bar khe bari tongkha naidi. Khamsa boktak Nepal o thangna phaijak. Tabuk hinkhe ang nogo thangsinai, borokno station jora rwphaiwi ang nogo thangsinai, tabuk khe ang nogo thangwi tongo. Hinkhe ang train naisingwi tongmaliya, hinkhe ang tabuk nogo phaikha, hinkhe borok hinkhe station thurukha.